Witajcie moi roztomili. 19 października na Annabergu będzie msza w intencji wszystkich Ślązoków. Msza z okazji święta świętej Jadwigi. Te msze się odbywają dosyć często, to znaczy co roku. I bez to Ślązoki łażą to na płóć. Stałoby się, co by przyleźli nie ino Ślązoki katoliki, ale i Ślązoki inkszych, no powiedzmy sobie, wyznań. Są też proszeni ateiści jako turyści, żeby zapoznać się z historią, zapoznać się z tą wybitną postacią Śląska, główną patronką Śląska i dowiedzieć się wszystkiego o niej, co by móc przekazać następnym pokoleniom. No to do jutra, niech mu się darzy tak o mnie, albo jeszcze lepiej z półboczkiem.